To je Rio de Janeiro, mesto, v katerem živi 3-krat toliko prebivalcev kot v Sloveniji. Na veliki karneval, ki vsako leto privabi skoraj 5 milijonov obiskovalcev, se pripravljajo tudi otroci, ki bodo plesali sambo. Sozinhas, a gente via na televisão E sonhava de dia estar ali fazendo aqueles passos maravilhosos. E é muito gostoso quando você vem assim, você sente, vou desfilar. Na karnevalu sodeluje več kot 200 plesnih šol, a v tej se lahko brezplačno šolajo otroci, katerih starši ne morejo odšteti denarja za plačljive. V šoli lahko otroci dobijo tudi nove kostume in pripomočke za nastop na karnevalu. Você está integrado com as crianças, você já não estando na rua fazendo besteira, estando aqui se divertindo, ensaiando, já é uma grande coisa. V Braziliji več kot 31% prebivalcev živi v revščini, največ je prav revnih otrok. A med karnevalom Brazilci pozabijo na težave. V ritmu sambe so vsi stari, mladi, bogati in revni enakopravni.